kan boraina annabi wana ye bande kine ngai mun ngai alada wanda ngai mun ngai kambu wanda to irko si hija dan albarka hala bada irko si na hija mata albarka borkul kan man gana sunna wana ijina mudu warbor kan gonda kan fahmun sunna mahiji warbor kan fahmun da addina mahiji warbor kan gonda da hanne alborai bayan kagar izai mute bandi furkiyon kan sin babu muradu da bayan kagar nya henna na bora mansu banis what for do jindu subno bora koy ago kin yale bene wiza borno kan sin da dina asicharam askunyi berandi asai kulbe boro amiye kun bon sombu wonu wo hey fono koyne to bore din dumo didu ize non da bayan kagar izai kunya lalai din bande ni kagar alborago ka ngayendi ago ka hangendi ago ka bankare amma izai su bondum babo se isin babo muradu igi babo dokkore da bayo ni kagar nyala no boradu da bayo sal bori dorgu hiji or mi hiji worbori kan gonda dina hal worbor gonda addina to hay kulno asi jandir koy ba amma ni kul kan koy ko worbor som kan sinda dina to ni gite de nambe am borun da boro kul da sinda addini yamunu yadin no am te bere da boro kul da sinda da henne na mandu banda kalwor borama banda addina am banda da henne woni ni mala sabu worbor yongo no kan hin ko kul kubaiga igonda addini igonda fahamai yadin igo boro mo koyne din yalu we tare no ngaba ma gono yan ngam skode somde sombu gungdi bor kan go kande zam suba unong tensen hun izenya nong tensen ha me kai dan ga matun kude kidan no bo ha gun kidi dorgi hiji aram hiji worbore korga ba am garmo kan ga bara ma gonda dina agonda da henne to borbo ba ka gar worbol lalli sombu worbor kan hay kul manasa kul ka dan dunya hay kul manasa kul ka de gargasai hay kul manasa kul ka de jasai windora to boronon ka kayin sai izi hinzi taci igu iddu iye boro dumo manno gune nsatan nsagari nsukonda nankul am yakun dukurandi yadi no ize me ame on ize da babe kula mi dan kella ifo non kanda sababu mu za premier non man somwor borakan goda dina za premier ni wo kawendi de nyalwe nigmina filan wande cinsino filan wande to nyalwe tararin jirbi hinkuno ben ina am cindiya hayin se guna sunu bondi amun bonte cagal fo dunnu guna mun dukurandi yadin no mu gurmo kan a hayin sai zaine izi marje askonan kul so ka te de kambagew sun kambi zo petge wosiyi to wose no dorga bormu du lakkal kenai ara musam worbore kan gonda dina dorga bom du lakkal kenor windeida dorga ba mo wat kul bin hasaro watu kul to kulum somo kan kanu se kan sin addina amma dun somba addinan chawo da irkoy ba kun bino farha ir kayr bo kalihin zantaga